txhua leej txhua tus yom. Zoo siab hnub no kuv Maiv Thoj los ua txoj video, qhov video qhia peem tua thiab ua xoom plaub hau Kaus Lim. Tos me ib pliag os, kuv los coj nej los saib kuv tham qau peeb. Tham yog yooj yim li no xwb, kuj tsis tham ntau na. Kuv twb tsis tsa, kuv twb tsis mang loo li zam li na. Tam sim no kuv los coj nej los saib kuv tham qau peeb hais tias kuv ua li cas kuv thiaj li zoo nkauj li no na. Peb ua neej nyob cov txhua tus viv ncaus tsis muaj leej twg yuav tsis zoo nkauj li na. Peb lub ntuj tso peb los hauv lub ntiaj teb no, peb yeej zoo nkauj txhua leej txhua tus na, tiam sis yog peb tsis tau txawj ua zoo nkauj, peb tsis tau txawj ua qhov hais tawm xwb na. Nej maj siab saib hais tias thaum kuv teev tua los kuv pleev tshuaj los kuv zoo li cas thiab thaum tsis tau pleev los kuv zoo li cas. Nej maj siab saib na, tam sim no kuv los qhia nej cov uas txawj pleev lawm mas kuv tsis hais na, tab sis kuv los ua qhia rau cov viv ncaus uas nej tsis tau txawj pleev tshuaj thiab tsis tau txawj ua plaub hau zoo nkauj na. Hnub no kuv los qhia nej hais tias ua xoom plaub hau Kaus Lim li no. Nej paub hais tias hnav lub tsho dab dab tuag li no xwb, ib lub tsho xim dawb tsis muaj dab tsi hlo li, tiam sis nej coj ib txoj li no nej ces twb zoo nkauj lawm heev ntau na, zoo nkauj lawm heev ntau thiab. Yog hais tias nej tham plhu dawb paug, tham ncauj liab, tham qhov muag dub thiab nej ua xoom plaub hau yam no, nej ntsia puas zoo nkauj hov ntau tuaj, yeej zoo nkauj hov ntau tuaj lawm na. Yog li ntawd kuv hais rau nej tias peb txhua tus niam tsev peb tsum tau ua zoo nkauj na, yog peb xav kom peb tus hlub hlub peb thiab xav kom lwm leej lwm tus saib peb zoo nkauj. Yog peb xav kom peb zoo nkauj ces peb tau tu peb tus kheej. Txhob khuv xim nyiaj na, kav tsij nqis peev loos thwm pes yuav qau peev los tham kom yus zoo nkauj ib yam li lwm tus thiab. Vim hais tias lub ntuj twb muab lub ntsej muag zoo nkauj los rau peb, ua cas peb tsis paub siv no yom, ua cas peb tsis paub ua zoo nkauj. Txhob xav hais tias ua zoo nkauj yog liam, txhob xav hais tias ua zoo nkauj yog tsis tsim txiaj no, yus ua zoo nkauj rau yus tus kheej, ua rooj pab rau yus tus kheej xwb na. Tam sim no kuv los coj nej tham qhov peeb sib ntsib rau ib pliag. Tam sim no kuv lub ntsej muag no yeej tsis tau tham qhov peeb ib qho hlo li na. Tseem tsis tau zoo nkauj os, vim tias lub ntsej muag no yog lub ntsej muag twm nyim tham mas xaj uas tsis tau tham ib yam dab tsi hlo li. Ua ntej kuv yuav siv lub no teem caj npab Skin Z, yog ib lub kua roj pab rau yus lub ntsej muag zoo nkauj heev na. Thaum nws zoo li no, muaj cov kua roj nyob rau hauv pleev yus lub ntsej muag nws zoo nkauj heev. Thaum nej thau los nws muaj cov kua roj ib teev ib teev li no na, nws muab pleev rau nej lub ntsej muag pab rau kom nej lub ntsej muag kas khe mis kom txhob muaj cig. Nej pleev ces nej tsum pleev zoo li kuv no, tso peb nco txog plaub nco rau koj lub ntsej muag. Koj tau muab zuaj, muab massage los yog muab plhws kom txhua tag nrho koj lub ntsej muag ua ntej koj yuav tham qhov peeb thiab tham lwm yam. Txuas ntxiv no koj los tham lub no pab kom koj tham qhov peeb txhob muaj pob. Lub no muaj lub npe hais tias kem ris moom doo i, nws cov kua nws cov roj nyob hauv. Thaum nej tham nws, nws yuav ua rau nej lub ntsej muag, thaum nej tham qhov peeb los yuav tsis muaj pob ntxiv na, yuav tsis ua rau nej lub ntsej muag muaj pob. Yog nej tsis tham lub no rau hauv qab nej tham qhov peeb ces nws yuav ua rau nej ntsej muag muaj pob thiab daj ntseg na. Ces txuas ntxiv no, ces peb ho los tsuag lub no ua ntej yuav tham qhov peeb, koj tsuag lub no na. Koj muab lub no tsuag rau koj lub ntsej muag, koj tham qhov peeb nws thiaj li nyob thiab nws thiaj li zoo nkauj ci nplas, thiaj li ua rau koj lub ntsej muag du dais na. Nco ntsoov. Ua ntej uas koj yuav tham qhov peeb nco ntsoov muaj ib lub paj li no. Lub qhov peeb uas kuv yuav muab loos phwb yog lub qhov peeb npis npis xim ntsuab li no na. Koj muab coj los pleev txhua nrho rau koj lub ntsej muag tsib qho ntawm caj ob sab phu rov qab pab tsaig hauv pliaj, ces koj mam li muab lub paj ntawd coj los txhuam coj los tub txhua nrho koj lub ntsej muag mus rau koj lub caj dab, tshuam kom txhua txhua li thiaj li zoo nkauj na. Txuas ntxiv no kuv siv lub no, kuv tsis paub tias lub npe hu li cas tiam sis lub no ua rau koj lub ntsej muag nploos nploos, koj lub ntsej muag zoo zoo heev, pab kom koj lub ntsej muag highlight tau ci ci zoo zoo nkauj rau ntawm koj ob qab qhov muag thiab qab pab tsaig thiab tus caj thiab ntawm koj lub hauv pliaj na. Nws tham tau muaj muaj kua roj thiab ci ci zoo zoo nkauj heev, pab rau koj cov qhov peeb nws mos zoo nkauj na. Txuas ntxiv no kuv siv tus paj no coj los tham qhov peeb, kuv siv lub peeb no na yom, lub peeb xim ntsuab yog lub peeb npis npis pas tas khub na. Nws zoo heev. Kuv siv tus no coj los txhuam, nej txhob muab daim rwb txhuam na, nej muab tus cheb pas cheb no coj los cheb txhua nrho nej lub ntsej muag, siv cov qhov peeb no, cov fab no coj los siv coj los txhua nrho, tub xwb na, txhob muab txhuam na, nco ntsoov hais tias muab tub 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 kom txhua nrho koj lub ntsej muag kom cov xim nws zoo sib haum sib txig na. Nco ntsoov txhuam rau koj lub caj dab thiab kom lub caj dab dawb thiab thiaj li zoo nkauj. Txuas ntxiv no kuv lub kem mab hoom los yog kuv lub ua rau lub ntsej muag xis paj yeeb ces kuv siv tus rwb no, nws coj los cheb kom koj xav ob sab plhu nws xis paj yeeb thiab zoo nkauj ci ci. Lub no ces ua tau rau koj lub ntsej muag ci ci thiab xis paj yeeb ua rau koj lub ntsej muag koj ob sab plhu ntshiv ntshav na. Ho txuas ntxiv lub no ces yog lub tha qhov muag kuv siv lub paj yeeb los sis hais tias mauj hoom no yom, coj los ua rau ob sab kaum qhov muag no tag. Ces koj muab taav dej, koj muab ua kom nws sib haum sib haum. Tag no ces kuv ho siv xim daj los rau tom ob lub kaum qhov muag. Xim daj ne nco ntsoov na, mauj daj, coj los rau ob lub kaum qhov muag rau tom no, ces nws yuav tshiab tshiab ua rau koj lub qhov muag tshiab tshiab thiab ua rau koj hluas hluas na. Nco ntsoov hais tias ob xim no yog ob xim ua rau koj lub ntsej muag tshiab tshiab. Txuas ntxiv kuv siv tus tha plaub muag no, nws yog xim daj, ib yim xim daj yom, coj los tha plaub muag, tha kom haum thiab ua, nco ntsoov hais tias tom ntsis mas nws pom tseeb, ho tom hauv paus ces nws yuav tsum pom ploos zog li no mas thiaj li haum thiaj li zoo nkauj na. Ces ua li no ces thiaj li ua rau koj lub ntsej muag nws pom tseeb thiab zoo nkauj na. Txuas ntxiv no kuv siv lub no, lub xim dub no, tiag tiag no xim dub os, tiam sis nws pom tsis tseeb heev ces kuv coj los ua rau tus caj coj los tha lub qhov ntswg ob kab no, ces yuav ua rau luag tej ntsia zoo li koj tus caj nws siab ntshua yom. Ces txuas ntxiv no kuv siv lub no coj los highlight kuv tus plaub muag, coj los ua rau hauv qab ko qab qhov muag kom es qab tus khiaub tus los yog tus plaub muag tus loo maij kom nws xab xaum dua thiab kom nws pom tseeb thiab nws du dais zoo nkauj na. Txuas ntxiv no kuv ho siv lub no coj los xim ci ci no coj los highlight los yog coj los ua ci ci rau kuv tus caj thiab ob sab plhu thiab qab pob tsaig thiab hauv pliaj thiab rau ob lub qhov muag na. Ces nws ua rau zoo li koj lub ntsej muag thaum twg nws twb ci nplas zoo zoo nkauj heev. Txuas ntxiv no kuv ho siv tus xim dub coj los tha ua eyeliner rau kuv lub qhov muag vim tias zaum no kuv tha qhaub peeb kuv tha tha ma xaj xwb yom, kuv tha tha ma das xwb kuv tsis tha, kuv tsis pleev ntau ntau yom, ces kuv pleev bình thường xwb. Thov txim kuv tau hais lus nrawm zog los txhob xav li cas, kuv siv tus no coj los pleev kuv lub qhov ncauj. Tus no yog tus kem moj na yom, kuv muab coj los pleev tag nrho kuv lub qhov ncauj tag nrho ib pliag kuv mam li los kho. Thaum nyuam qhuav pleev tau tsis zoo nkauj na, lub moj rau tiaj cuag ba diaj xwb. Tag nrho kuv ho siv lub mauj daj no coj los ua highlight los yog coj los ua rau kom yus lub ntsej muag me. Nco ntsoov pleev rau ntawm ob lub goj mav, kuv ces kuv tsis nyiam, kuv lub ntsej muag twb yuag yuag lawm kuv tsis nyiam ua rau ntawm lub nruab nrab plhu ces kuv ho ua rau ob lub qab pob tsaig los yog qhov zom zaub thiab ua rau saum hauv pliaj xwb. Txuas ntxiv no ces kuv ho los muab cov kem coj los, thiab cov fab coj los fum kom lub qhov ncauj txhob pom tseeb tseeb, ua no kom nws liab tự nhiên, kom zoo nkauj. Tus no tus mab qha lab uas kuv ib txwm siv nws zoo heev, ces kuv tsis los plaub muag cuav lawm, zaum no kuv ho los ua tus mab qha lab no. Nco ntsoov hais tias peb muab ntsis cov plaub muag sab saud thiab ntsis cov plaub muag sab hauv tib si. Txuas ntxiv no kuv ho los yuav siv tus no coj los caws kuv tso plaub hau ua xoo Kaus Lim na, kuv ho yuav siv tus no coj los ua ntej koj yuav ua koj tso plaub hau caws, muab koj tso plaub hau ntsis kom nplws nplws, muab ntsis kom tu tu, koj li mam muab faib ua ob sab. Muab faib ua ob sab, faib qaiv qaiv zuj zus thiab koj nco ntsoov hais tias tus no thaum koj ua sab xis rau koj kiv mus rau sab xis, koj ua sab laug ces koj kiv mus rau sab laug na. Nws ces civ kiv nws xwb, nws muaj khaj ces koj nias lub ko ces nws ces civ kiv nws xwb, ces yooj yooj yim rau koj heev. Nej nco ntsoov hais tias tus no siv zoo heev na, leej twg nyiam mus yuav tau sab Thaib teb muaj muag na, kuv yuav sab Thaib teb, tus no tsis muaj muag na, kuv yuav coj los qhia rau nej. Leej twg nyiam ces leej twg mus yuav los siv tau na, nws zoo zoo heev li. Tsis ua rau koj foom tais, tsis ua rau koj kub rau koj tej ntsej muag, tsis ua kub rau koj sab tes li, vim hais tias nws zoo zoo heev li. Koj tsuas nyem es nws tig nws xwb, ces yuav ua rau koj tsob plaub hau ci nplas zoo zoo nkauj tsis ntxhov, tsis ua rau koj tsob plaub hau piam na. Leej twg nyiam mus yuav los siv tau, tus no siv zoo heev, siv tau thiab ua rau koj tsob plaub hau zoo zoo nkauj ci ci. Nej puas pom tau hais tias yog li muaj tseeb li kuv hais lawm, vim hais tias nws ci ci heev. Nej sim saib seb kuv kiv tau kuv tsob plaub hau ci ci zoo zoo nkauj muaj muaj luaj noo thiab nws muaj muaj neeb nam na, xws li hais tias nws nyab nyab thiab nws ua tau rau yus tsob plaub hau ci nplas zoo zoo nkauj na cov phooj ywg. Thaum nej kiv tau no mas nej ntsia kuj tsis luaj twg yom, Nej kiv tau tsis luaj twg na, tiam sis nws zoo zoo nkauj heev, xoo Kaus Lim ces li no na. Ok kawg nkaus na, leej twg nyiam no ces tiv toj tau. Thaum nej muab ua tag ces nej nco ntsoov muab ntsis li no na, nej muab ntsis li no los ces nws thiaj li caws ib theem ib theem zoo li Kaus Lim na, li no xwb. Nej xav ua xoo li Kaus Lim ces ua li no xwb na. Nws yooj yooj yim heev xwb. Nej yuav tus ib yam kuv tus no coj los siv, nej teem tua los yog thav qhaub peeb ib yam Kaus Lim ces nej thav, txhob thav ntau ntau thiab txhob thav qhov muag dub dub heev, nej thav bình thường ib yam li kuv thav no xwb na, nej pleev bình thường ib yam li kuv pleev no xwb, ces nws thiaj li ua rau nej zoo zoo nkauj thiab nej mus txog twg los nej thiaj li tự tin na. Ua no mas ua rau yus ntseeg siab rau yus tus kheej kawg. Kuv ces kuv tsuas hnav lub tsho dawb no thiab kuv faus ib txoj saw no, faus ib txoj no ces ua rau yus lub tsho tshiab zog tuaj, tshiab zog tuaj. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus yom. Zoo siab hnub no kuv Maiv Thoj los ua txoj video, qhov video qhia teem tua thiab ua xoo plaub hau Kaus Lim. Leej twg naj xum cai, leej twg nyiam xoo no, leej twg nyiam kiểu tóc này ces kawm tau na, vim tias yooj yooj yim heev xwb. Muaj lub khwj ua plaub hau no, nws muaj kiv rau sab laug, muaj kiv rau sab xis, kiv rau sab laug. Yav tag los ces kuv tsis muaj siv yom, ces kuv siv cov ib xwb ces ua yus tej hauv pliaj kub hnyiab tag, sawv hlwv tag los yeej tsis laib yom. Hnub no kuv los yuav tau lub no siv lawm, zoo siv tshaj plaws na. Lub no zoo siv tshaj plaws, leej twg xav tau pes yuav los siv, ua tau rau yus zoo nkauj thiab ua tau yus xoo plaub hau khwv Kaus Lim na, tsis tas yuav mus nkim nyiaj mus rau tom tej lab li thiab. Cov qhaub peeb uas kuv thav no muaj muag na. Cov qhaub peeb kuv thav no thav tau mas heev, ntsej muag ci nplas zoo nkauj ntxiag xwb. Leej twg nyiam, cov viv ncaus uas tsis txawj thav qhaub peeb yom, nej cov uas nws tsis txawj, tsis tau txawj thav qhaub peeb ces nej tuaj saib kuv thav li no na, nws yooj yooj yim heev. Hais rau nej txhua leej txhua tus viv ncaus hais tias peb ua neej nyob tsis muaj ib tug poj niam twg yuav tsis zoo nkauj na, vim peb tsis tau txawj ua zoo nkauj xwb. Thav qhaub peeb los peb yuav zoo nkauj na, peb cov poj niam ces tsab qhaub peeb xwb na. Yog leej twg, nej txhua leej txhua tus nej tau saib kuv daim video no lawm, yog tias nej nyiam no thov nej kos like thiab kos share, tiv tam los yog chia sẻ los yog đăng ký kuv kênh YouTube na. Zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus, thov nej sawv daws ho pab txhawb nqa kuv thiab na. Ua tsaug ntau ntau. Bye bye. Rov mus pw rau ncoo kom sib hab thiab xav kom thov, thiab xav kom thov. Txhob nroo nroo txog ces twb yog twb kuj mus, koj ntag tus uas muab wb kev hlub rau tsis, vim txoj kev hlub koj muab pub rau txhua tus. Rov mus pw rau ncoo kom sib hab thiab xav kom thov, thiab xav kom thov. Vim koj yog ib tug neeg uas tsis txawj txaus, tau tub no los tseem xav mus yuav tus tod. Txawm kuv yeej zoo nkauj los koj yeej tsis kheev. Li no ces txog sij hawm wb